Kyabazinga wakoba ati be katubaghe ebyokola ki entandiikwa. So batuwaire entandiikwa mm. aye tusaba batwongere nti abantu obwetaavu balinabo. Mm. Akaseera kano tuli kujja mu byabufuzi oba tuli mu kaseera ka byabufuzi oliisa balangira bona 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 abakusinga obukulu ni bosinga bona bona bali ghansi wo era bakweta baaba kibe kiri ojja kwagaana obuzibu obw'amaanyi mu byobufuzi mm. iwe toteekebwa kuba naluuyi kubanga bona bona batwala mulanga ki gwokubira abavubuka kubanga etutuuka mu biseera ebyobufuzi mm. abavubuka baitagana nga ife abatera okusoma ku mawulire tuwulira emayiga eno kyagema mu kalulu ako akaaliwo akaka nrm akakaliwo emayiga yafaayo abantu babagheramu n'abasatu nga bali kufa lwa kalulu mm. mulanga ki gwolikubira abavubuka n'abo abeesimbyewo? Abavubuka ndigezaako bakubiriza nti buli muntu waidembe okuba n'omuntu gwakola ki gwawagira so buli muntu aleke mwine aba nga aninga ali kuwagira akole ki kubanga abasinga bulusi bava ku byalo nga bakukyalo kirala nga kino hmm. then ekubayo abesimbyewo nga bakukyalo kuno nga bangi hmm. mutewana gwange nsobola okundetaku abantu abo nakuba nti lwaki we tolekeire mwino hmm. abe kisana kino bweno dakola ki kya mukisa mulungi nti abandi bampuliriza hmm. ole yatula mwirina yalekera mwini hmm. ekitundu kino okyagaine otya kusoomozebwa kikwoyagaine mu kitundu kino ekitundu kino nkyagaine nga kirimu okusomooza mu byenfuna nti tulina enfuna ntono aye ebintu byaba bya bbeeyi ekyokubiri nti amasanalaze ago gabona hmm. aye omuntu aida yataawo ekikundu hmm. yakutoolaku esente ed'okwingiza hmm. yakutoolaku esente ed'okwida okulambuula ed'okuwayalinga ate wamala wataaku esente ne wayasa amasanalaze aye nga bino byona byona niwe okola ki niwe oli kutoola aye nga niwe bataire ekikondo wawo Eh? Yesebo. So tubaye tusaba nti gavumenti hmm. ebe ni bwetulingamu nti abantu ge bali kuta ebintu oluusi tona twagulawo naki aye etairewo ekintu aleka iri amala yakutolaku esente yesebo. Singa bukya kunkyo mukisa gwa kugema paka atya President Museveni ayise Ssabalangira wa Budde bunanumba mwajeyo mu State House oba mu bantebe oba mu ba Nakasero oba mu bamaka ge Rwakitula mwayagaanamu okukunaye ng'aye by'oli kujja okuwaayo ebigambo by'ajja okubuuza nga olina okwogera ku nkulankulana y'amatovu ng'ekitundu ne disitulikiti y'e Mayuge olowooza matovu kiki kyebulamu kyolowooza nti ekiba kiidyemu nga nkisase ne kiidamu sobola okwogera okuleeta enkulankulana oba Mayuge yona yona okutwaliza wala mm, kansooke ndogere ku byenanda kubanga ife liraine enanda mm. nti abantu natwenagano buli agire ku isomero sente disinga diviire ku maadi hmm. aye gavumenti yamalayo ekiza amaadi ago nduuba nti nerigafunamu olw'ensonga hmm. nti saawa eno omuntu okujja ku maadi asobola okwira nga akabina kamugunzi miigo twasaba nti gavumenti etukemereku etereeza enanda kubanga obutimba obuvuba ku maadi gavumenti nekola ki nebuleeta ate babutolaku emisolo mm. wetwebuukiza bwebitangawo okutuka ku maadi nga gavumenti nebuleesa mm. so tulowooza nti gavumenti nekola ki aye ate yamala yakola ki yabagema yatugema lwaki twali tusaba nti gavumenti ekiza abantu enanda oba ebageku obutimba obusobola okukola ki okubuwa ebyenanda byebakola ki byebenda twena tuli basiimu kububa bwananda buto hmm. aye obutimba bwebatugenda noba obuvuba obwenanda obuki obuto batuleetereku obutimba obunene.